Duqv ninh gueix naaiv oc naaiv. Ga'ndiev maaih naaiv fai? Mv baac maaih haaix nyungc maah. Gaengh buatc jiex dauh nor ga'sie jorngx hnangv nor, maaih jienv nqun naaiv. Maaih nqun maaih jei naaiv. Naaiv gueix gueix, duqv ninh gueix nyungc ga'naaiv nyanc mv baac. Ga'ndiev maaih jienv norqc mingh. Ninh buatc yie naaiv mv kuv ziangh biaux naaiv. Gueix kuotv yietc dorn fai gueix nyungc? Gueix nyungc nyanc fai? Gueix aqv, gueix yie mangc gaax. Gueix yie mangc gaax maaih haaix naaiv. Zoux mbau mbau deix hnangv naaic. Gueix, gueix yie mangc gaax. Tei zorqv ga'naaiv dongz zuqc meih buatc nyei maah, zuqc meih gueix jienv yie mangc nyei.